Ta concentra ahora el congresista del Distrito 1, Celso Lobregat, por medio del DPWH con el anchera del mga camino na Costa Oeste. Y habla si Lobregat na programa Dateline Teleradyo kay ongoing este mga tiempo el anchera del camino na Baliwasan Seaside na Baliwasan Chico para na Suterville. Tiene kita el widening del Baliwasan Seaside Road. The other road that we also discussed was the, habla kita, parte del Zamboanga Labuan Limpapa Road. El section is Baliwasan Chico. Ese Baliwasan Chico, el nombre de ese camino, Major C.A. Fernandez, no? Up to aquel San Jose Gusu, Calarian, aquel intersection del San Roque, Sí, Suterville. Suterville. So, ese necesita man widen también. Asegun con Lobregat, necesita ancha con el mga calle en ese mga lugar para afloja con el problema de tráfico. Si Lobregat y habla, el anchada lang de este mga camino el solamente solusyon na problema de tráfico en ese mga lugar. Going to and from the West Coast, permita man traffic kay el camino from Baliwasan Chico to the junction of San Jose Gusu, Calarian, San Roque. It's a very, ese the afternoon niya siya, no? Sí. It's a very narrow road, no? And so, two lanes lang siya, si tiene auto o vehículo que ta queda malo, na, Traffic. Traffic ya, no? Yaalo kaya también según fondo el DPWH para ancha con el camino na Baliwasan para San Jose Gusu. Pero pendiente según el implementación de este proyecto por causa kay mucho mga casa y propiedad el ay sale afectado na proyecto. El Baliwasan Seaside, pati el San Jose Gusu Road, San Jose Road, mucho mga casa, mga infrastructure. So, but, you cannot just say, "Well, mucho mga casa, that's nothing you can do." That's why you have to really negotiate for the right of way. And so at least your traffic situation will improve. Yaabla pa si Lobregat kay mas de antes pa ta implementaya el gobyerno nacional maga road widening ambos na costa este y costa oeste na syudad. Ita kontinua lang según aura el gobyerno ancha maga camino na otro también maga lugar na syudad. Mientras tanto, habla si Lobregat que hay man meeting L y el DPWH con diferentes maga ahensya, igual el Zamboanga City Water District, PLDT y Zamcelco, quien ta sale afectado na anchada del maga camino. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.